ngasi ayuk fong hiwa tongan ba manipuri sifong singdigi maru oibe I pausing khongasaraga manipur top channel gi mekedi gi myam na thamjigi an bada nongmoina Kaptuna Hatkhare Kuki Lalhoulup United People's Revolutionary Front UPRF Martin Group ki leader among ngasi Assam gi karb along na Lalhoulup asigi Kedar amana nongmoina Kaptuna Hatkhare hari pausina laikhidraba mi edudi mangin Kuki Elias Berapan Kuki ni mahak langom beleski nemboy khulhodagi ni suhari ma ngasi ayu angan bada mahak masama ki Kedar amana nongmoina Kaptuna Hatkibane ma ke asi haksang da postmortem gi tamak Dipu Civil Hospital purakre haire su pawamana report tawri atopa pawamana district ni panda yumthong sin test tawbada sama kuntra positive weramle lainga na ICU phamung masing hengkat hanbiu mirabai Manipur lenga COVID-19 laisa thingana bagi lalong ama oina sangsilakliu yumthong sina miyoi ani test tawbagi khongjang asigi manungsana Manipur gi tongan district ni pana miyoi lising amaga sangaga marfuga mathoi test tawbada miyoi sama kuntra positive weramle COVID na sibigi sang hantahanana ba lainga na ICU phamung masing hengkat hanbiu haina pasu AC gi MLA Kumari AK Mirabai na phungdokre atopa pawamana mo COVID thengnana ba laukiba contract doctor medical staff singi thamangagi talap pebidre COVID-19 na state sida akan masapu firak padagi laisat asibu thengnana ba lenga na order thoktuna contract daily basis oina laukiba doctor nurse amadi multitasking staff singi thamanga rom gi talap lenga na pithoktana lairi press ta phama pawgi matungina haukiba sai english ngani ga kunda state asida mayuk nakhiba covid ki ahan ba web adubu thengnana ba hangdokhiba tongan COVID care center singda mathau tawna pasahi adugi August kunga tretagi doctor nurse amadi multitasking staff sing kya lauduna thabuk tawa horokhibani staff sing asi tha ahum gi contract ki makhada laukhiba oirabusu laisat asi mapung fana lakshin ba ngamdabadagi tha ahum amaga sangdoktuna February fawba thabuk tawkhi adumoinam staff sing asi gi talab ki December gi thap fawbadangi oina paraga January amasum February thagi oinadi haujuk fawba pidana lairi masigi tungda COVID ki ani subu web asina state asida amuk akan masapu firak padigi contract medical staff sing asi amuk ka hana April kunga taruptagi thabak tawba honki handaki sai sida thengnari ba COVID ki ani subu web asida mi nabagi sang yamna wangkhalakpagi hanadagi leiraklaba contract staff sing nasu konraktabadagi state health department na matam gi oina order thoktuna tangkak kayarakta doctor nurse amadi multitasking staff kya makhatana lokhi asumna sayasigi April kunga taruptagi thabak tawba hauduna tha ahumlom sujilaklaba asi phawbada thawai khupakta haptuna laisat asibu hakthengnana mayuknariba doctor nurse amadi multitasking staff sing asigi talap amata hauju phawba pithoktana lairi hairi hanisu pausna pali masigi sumathakta laisat asibu thengnana frontline workers sing asina lauriba thaudang sing asibu yenglaga makhoigi puning thogat poina COVID ward na mathok toriba doctor singda nongmada lupa sangwagi sangda tha amada lupa lising taraga manga nurse singdana nongmada lupa samrigi sangda tha amada lupa lising taraga ni amadi atai doctor nurse ambulance driver amadi staff sina nongmada lupa samagi yangkhaigi sangda tha da lupa lising marigi sangwa incentive oina pigani haina hokiba me taraga marida Manipur minister na media da phungdokki laikrabane masigi mari lainana Manipur lengaki health and family welfare gi deputy director Seminlan lengan su order thokiba laikrabane hanis phungdorakle makhasa tharakpoina to papaw mana Manipur gi khungangi lamsingda loksuman nupi singda hantana piri sapmanaba thabaki sapmanaba khusuman pigadabani haiba India gi Constitution gi makhada ek amadi law kya semduna khonarabasu Manipur gi maruina khungangi lamsingda lawshu yauri nupi singdagi lawsuman hantana pibire lengaki maikei digisu akhanaba miyeng amata sangba laitri Manipur gi apunba misingi sada marfudi lawsuba lawsingubagi thabak tawba state amane state asigi ningsingba thoktraba puwari gi matamdagi hauna nupi singna Manipur gi setmilon asawba thodang lawduna lakpani masimakna lamda masigi India khakta dana tana malem pumbagi oina nupi singbo awangma thakta ikai khumnaba lamdam ama oiribani laibak thibadi state asida nupi amadi angangi mathakta sathaba tongan miyot minagi thakdok singi sang wangbada natana nupi sinmi sing asi nupa sinmi singa yengnabada khusumal ka hena nemna pinari
lau pengba amadi lau lingbagi thabak yauriba nupisingna nongmada supnagi lupa chanigi yankaidagi samri fawba phangli loinana lauri semana singba lausumangi thabak tauriba nupasingna lupa samridagi satret fawba piri wafam asigi mari leinana sana leibakna manipurgi manung hanjinba mafamsing yauna tungan mafamsing lofamsing thabak suba yauriba nupisinga unaduna wari sanabada makoi kusuman hantana pibiri haina mayek singna khangma ngauki COVID-19 na sahi aniram saithing piduna supam nompham leitabadagi lairaba imung kaya amadi sakhumai munakhibani adumaina mak lau panthana yorakpada maruoina khungangi nupisingna lau suduna sel tanba yaragani haibagi nungaiba leiragasu kusuman pikna pibiba maramna awaba kokpagi mami leitri nomagi ayukki pung 8 numidangi pung 5 phawba saraba kaliengi maisalakta pung 9 labukta thabak subda supnadagi lupa sani yankaidagi na sahum phawba khakta piri hainasu pawsna makhatana phungdorakli atopa pawamana makru thong yauna project taraga taruk ngasi sangaragani urek uyum tamlagani makru thong yauna punna lupa crore lising marigi samaga nifugani palomgi senpam oigadaba tungan ba national highway project taraga taruk union minister for road transport and highways Nitin Gadakari na hayang sangaba madi urek uyum tambagi thorom pangtokadori thorom asida saruk yana bagidam union minister road transport and highways Nitin Gadakari hayang ayuk pung tara taba matamda Imphal International Airport ta charter flight amada thunglagani tungda Imphal City Convention Center ayuk pung tara mathoi makhai taba matamda pangthokadaba national project tara kataruk sangaba madi urek uyum tambagi thoromda saruk yagani Union Minister Nitin Gadakari na guest amadi Minister in Virena preside tawgataba thoram aduda Union Minister of State for Development for Northeast Region amadi Ministry of Cooperation BL Bama Works Rural Development and Panchayati Raj Commerce and Industries Power Administrative Reforms and Training Information and Public Relations TS Biswajit Lok Sabha ki Outer Parliamentary Constituency ki MP Dr. Lorho S. Foze amadi Rajya Sabha ki MP Sana Zawad Laisiem Sarugiyagani Hayen Spouse Makhatana Fundorakli Atopa Pawamana Government Polytechnic Higher Secondary ki Oza Sing Thabak Leplagani College ki Oza Yauna State Sida Lady Balenga ki Employee Sing Tare Suba PAP Krabamatang Government Polytechnic Oza Sing Amasu Manipur Government ki Higher Secondary Lecturer Sing Hondoglaga Thamlambagi Mayok Thabak Lepagi Khongjang Changsing Dori Government Polytechnic Teachers Association GOPOTA na thadorapa sirol amagi matungina Government Polytechnic ta mahiroi sing takpi tambibagi thaudang loribo oza singda 7 pay satna hanabagi order thasi kun fawgi manungda order thoktrabadi mari lenaba thabak thoram sing mathang tang kunga mathoidagi leblagani haidi association asina thadorak pasirol amana hai All India Council for Technical Education recommend toraba tade suba PACP naba kumja English ni taraga mapangi July thadagi lengak tamari linaba si sang sing pisin bagaloina hai jaduna lakpani adubo polytechnic ki oza singi masing yamdabani karisu tawba ngamloi haibigi matagung ngasi phawba tabidri Makasa tharakpo na to papaw mo namo hairok AC gi oina COVID na laikhidraba miyoy nipan gi imung da sulupa lising yang mating pangkret hairok assembly constituency gi MLA thoksum rade sam singana laukthokibagi matungina constituency gi manung sana leba COVID-19 na maram oiraga laikhidraba miyoy nipan gi imung da ngasi lupa lising yang mating pangkret mamang da su laikhidraba miyoy mari gi imung da sap manaba senpam mating pangkrabani haujuk phawbada laikhidraba miyoy taragani thugi imung singda tengbang asi Pikre Hairok AC gi oina hangdokliba community home isolation center SOP ngakna ngasi pangthokkiba tengbang sel gen thokpagi asama thoram amada senpam adu laikhidraba singi imung manungi miyoi singda hakthingna khusinakibani thoram adu ra saruk yakiba TS Radeshyam MLA na hai COVID-19 maram oiraga laikhidaba yorakpas yamna nungaiti loinana imung manungi awabda su saruk yabaga loinana imung adugi laihoriba miyoi singda kharada oiraba su mating oinaba ACSC gi task force amadi committee gi thawmi singa tanaraga sel gi mating asi pangkibani magna makhatana COVID vaccine kapana maram oiraga sahi ahum gi matungda laikhidaba yaurabadi lupa lakh tara compensation pigani hana laktokibadu amuk ningsingladun hai
कोविड वैक्सीन काबलिबसी अवाबा मसुम खुदोंथीबा नांगहननबा नते लाइसेट असि संदोकपा थिंगनबा अमता ngairaba उपायदि हिदा कापथोकपा सिनि कनागुमना अनेम थाकी पॉलिटिक्स तौदुना अखुबा मियेंदा वैक्सीन कापलबदी सही अहुमगी मतुंगदा सिगनी योंग ओनगनी हाइबने सिंगबा ओइदा पादबा क्या संदोक्तुना मियामदा अकीबा पोखल्लिबसी थाजबिगनो सोइदना वैक्सीन कापियो हौजी हौजी यूरो कप येंगलिबा मियाम अदुदी वैक्सीन लोइना काफ्रबनिना मार्क्स फावबा उपत्रिबा अदुनी हाइना सुपनखि अखोई मियोइबगी पुंसी हाइबसी तंबंग अमदि नते अखोई पुनम ngaki taibang lila yawbo lakpani अखोई असेंब मपुदी अखोई सेंब मपु अदुनी अखोई मसेल amaga nungsinaba mateng pangnaba haiba sidagi hienba atai lete election gi matamda isa isana apamba miyoida vote pibda karisu akaiba lete covid laise thengnari ba sidadi politics tawdaba phagani अखोई मसेल amatu oina punsilaga laise asi maithiba pinaba honamina si hainasu mahakna appeal tawkhe atopa paw manamo longa koireng thong amasum हाइबीलोक्ता हाउजिकसु अथिंबा लेडी LKYC कुमजा इंग सिंगनी तरागा मंगादा इम्फाल वेस्ट अमदि कांगपोक्पी डिस्ट्रिक्ट की लोनबदा लेरिबा लोंगा कोइरेंग थोंग अमसु मसिगी अकोइबिगी सरुक हाइबीलोक तुरेलदा थोअनिंगदबा थौदोक थोखिबदगी हौना हाइरिबा मफम असिदा पब्लिक न सिंगबा यावना फिल्म वीडियो एल्बम न सिंगबा नंबदा अथिंबा थमलखिबदो हाउजिकसु अदुमक सथरी हाइना लोंगा कोइरेंग क्लब LKYC की सेक्रेटरी आर निरसोकम कोइरेंग फोंदोरकली सेरोलमदा हाई इंग्लिशिंग के तरागा मंगादगी हाइरिबा मफम असिदा यूथ क्लब अमदी वुमेन्स डेवलपमेंट सोसाइटी ना थिंगबा सि थमलखिबने हाउजी कोविड-19 लाइसेट की लूरबा तनफम असिदा हाइरिबा थोंग अमसुम लोक असिदा मी लाकपा हेंगलकली मरमदुना हानदगी थमलखिबा अथिंगबा दुगी मथक्ता लम कोइबा लाकपा मियोइसिंगसु मफम असिदा संगबदा अथिंगबा थमले मसिदसु नतना मफम असिदा इरुजबा गरी सामबा इसिंग सोकपा इसिंग सिंगबा nga फाबना सिंगबा अमता यारोय कनागुमन अथिंगबा सिगी मयुक्ता थबक तौरकलबदि पुलिस की mateंग लौदुना एक्शन लखटकनी सिरोल सिन मखा तारदुना हाय कांगपोक्पी डिस्ट्रिक्ट की मनुंगसना लेबा लोंगा कोइरेंग विलेज असि कोविड-19 फ्री विलेज नि मरमदुना विलेज असिदा संगलकपा अमदि फाउदुना सतोक ससिन तौरिबा मिपुंग खुदिमंगना गवर्नमेंट पीडीबी SOP मरु ओइना फेस मास्क सिजनबा सोशल डिस्टेंसिंग तौबना सिंगबा अंगांगना सपियो मसिदा थवोइद्रबदि फाइन थियनगनी हाउजी स्टेट असिगी ओइबा कोविड लाइसेट असिगी ओइरिबा फिबम असि यामना नुंगनांगनिङाइ ओइदि मरमसिना अखोइ पुनमंगना सेक्शन थरंग लोखटमिनसि वैक्सीन कापथोक्सि अहुमसुबा वेबतगी गाउथोकमिनसि हाइना सुमांगना मखाताना फुंदुरकली अतोपा तेंतकना पाउ पिजगी IMC ने इशू तौखिबा गरी सिंग ताम लोइरबा एक्स मेयर अमदी कॉर्पोरेटर अयामना फिखलक्तरे इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की मैकेरी म्युनिसिपल कमिश्नर ने एक्स मेयर अमसुम एक्स कॉर्पोरेटर कुनग मरिदा गरी सिंग खुसिनरकनबा अयिबा सिरोल सिंग पीखरे जून तरागा मरी इंग्लिशिंग नि कुनग मथोइदा मणिपुर गवर्नमेंट की सेक्रेटरीट महुत डिपार्टमेंट की मैकेरी की डिप्यूटी सेक्रेटरी महुत मोहम्मद सायर अहमद खान थोकिबा ऑर्डर की मतुंगिना जून तरागा मंगा इंग्लिशिंग नि कुनग मथोइदगी डिसॉल्व तौख्रबा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन IMC की मेयर अमसुम कॉर्पोरेटर मेंबर सिंगदा IMC की मैकेरी इशू तौखिबा गरी सिंग पिखतनरक्तबदगी IMC की मैकेरी म्युनिसिपल कमिश्नर के चंद्र कुमार एक्स मेयर अमसुम एक्स कॉर्पोरेटर कुनग मरिदा मखोय मखोयदि इशू तौखिबा गरी सिंग अदु खुसिन रक्ननबा अयिबा सिरोल सिंग पीखरे हाइरेनसु पाव मना फुंदोरकली अतोप पाव मना BJP की सेंट्रल लीडर सिंग उनरुनबा ए सरदा दिल्ली दे सखरे भारतीय जनता पार्टी BJP की सेंट्रल लीडर सिंग उनरुनबा BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा ngasi इम्फाल थदोक्तुना दिल्ली दे सखरे BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा दिल्ली की खोंसत असि हंदकता मणिपुर लोकसभा की MP Dr. R.K. Ranjan bu Union Minister of State External Affairs and Education oina thabak pehan birakpaga loinana awang poklamdam gi MP kaya busu center da lairiba lainga asigi Council of Minister hapiduna tungan department kya nauna pehan birakpagi damak Prime Minister Narendra Modi BJP ki National President JP Nadda amade party asigi lusingba kya unaduna haraute ama phongdokpaga loinana tawbimal khangbu utpa oina satpani so hari BJP के नेशनल लीडर सिंह उनबगी खोंसत असिदा BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट सरदान स्टेट असिदा हौजिक सथरिबा पार्टी ऑर्गेनाइजेशन की थबक थौरम सिंह पाउदम्बगा लोइनना तुंगदा पाइखतकदोरिबा मदि चांगसिलकदोरिबा खोंथांग क्यागी मतंगदा कुपना खना नैनरकनी सोहारि ए सरदाना दिल्ली की एयरपोर्ट हेक थोंबगा BJP महिला
morsa gi karya kata kayana harau tayam okpo galonena ikai khumna bu utkhi hainasu paw mana makhatana phungdorakli atopa paw mana hauzik phawbada delta variant case sani ga manga thengnare anauba positive case samapan ga taraga matu thengnaki taraga mari laikhidre ngasi nungtul covid 19 kamal control room na thadorakpa sirolamagi matung ina anirak suba oina satliba tha sigi anidasu delta variant ki positive case humfuga mapan thengnakraba matungda covid 19 positive oiraba miyai singdigi khomjinba ANP swab sing test taukhibadagi thengnarakpasing yauna ngasi phawbada delta variant ki positive case masing thengnaba sani ga manga suri haibaga loinana haukiba pung kun gi mari gi manungda anauba covid 19 positive case samapan ga taraga matu thengnaki aduga miyai taraga mari laikhidre haina su phungdorakli atopa pawamana nanthok tuna siena ba hotnabada nongmoina kapadagi sokre ONGC ki employee kidnap tawbada siena ba miyama police na faraba matung custody dagi nanthok tuna siena ba hotnabada police na nongmoina kapagi thawdok ta makhong na panbadagi sokre hadi thawdo si Assam gi Tinsukia district ki manungsana Sadiagi nongpok thangba sarukta laiba mafam amada thokibani thawdo adu soklaba miyedu tapan buragohen kawi haina identify tawkre thawdo asi haukiba irai numita thokibani adumainama police na wapam asi ngasi miya mamangna phungdorakibani police na makhatana phungdokibada miye sina ONGC gi employee ama Alpha I na kidnap tawda asobu mateng pangki mak Alpha I gi thabak thorom kaya da siena miye amani hainasu pawsina phungdorakli atopa pawamana ka hena sagalakpadagi California gi awang thangba sarukta lamai chaklakre United States ki nongsuk thamba sarukta ka hena sagalakpana maram oiraga California gi mafam kharada lanmai sing sak pa horakhibaga loinana fire fighter sing na mai kanbagi thaba akan mamong sa thaba hokre hari California gi Death Valley National Park ki saruk singda Celsius degree 54 yauna sakhibaga loinana khanghaudana mai sak pa horakhibani California da khwaidagi saba sai esi handaki esina oihibaga loinana leiba aduda laikhiba umang sing makhatana lamai chalakpa yabagi akhiba leiri irai amasum thangja numitagi lamai sing adu sakpa horakhibane haujumaki oinadi fire fighter singna charlakliba mai adu control tawba ngamdri haujuk phawbagi oina lamai sakpa adu control tawnanabagi damak fire fighter lising amaga jahumlom deploy tawkre makhatana ehenma fire workers sing deploy tawraba yana leiri hanas phungdorakli United States ki action na khut hangani haina China na wasakre China gi Xinjiang province da Uyghur Muslim sing ot naiba masum atai ethnic Muslim minority sing ot pi haibigi SARS ka mari lainana United States Chinese company sing blacklist tawkraba matungna yamna sauraba China na matik saba khut hangani haina wasakre United States na tawribasi maram satana Chinese enterprises sing namthabani amasum international atomic amasum trade rules sing haksinba mawongda thugaibani Chinese company singi aina yaba hak amasum interest ngak sienaba China darkar oiba khongthang lokhatkeni haina Chinese commerce ministry na thadorakiba warol amada haiki haina supalli US ki mayokta karamba mawongda khut hangadoribano haibadu China na akupa marol haikide makhoigi nongsuklomda leiba Xinjiang province da Turkish origin ni haiba Uyghur Muslim singbu phajinduna nampu da thabak suwali aduga nupi sing masa pokpa yahandaba tawi haibina singba SARS kyadi China aranbani haina reject tawri haina phungdorakli atopa paw amana COVID-19 ngak thoknaba coffee nongmada coffee cup ama natragana amadigi hena thakpa matamda COVID-19 narakpa yabigi khudong thiba sa da tararam hantali haina anaubi study amada phungdokre United States ki Northwestern University ki researchers singna satharakiba study aduda manama sing yamna saba masum process tawraba sa sabagi sangkak thaba matamdasu COVID infection ki risk hantali hari coffee thakpa asina ahal oiraba singda pneumonia gi khudong thibusu hantali COVID-19 dagi ngakthonabagi dama coffee thakpa haibasi yamna maram saba masum makha thana thijinba yabagi merit leiba amani haina study aduda haiki study asida research team na UK Biobank British Adult lising nifugi record yengsinki makoina nungtigi sawa chinjaki matangda nainaki masida coffee sa oily fish processed meat red meat hayamasu manamasing saba siga COVID-19 infection ga lainaba mari edu yengsinki haidi haina phungdorakli
अरोइबोइना कंटेन अमना वैक्सीन स्पुतनिक 5 ना कोविड की डेल्टा स्ट्रेन दगी सादा मौद्रा ngathok ngamle साइंटिस्ट वायरल बैक्टर अमसुम mRNA वैक्सीन यावना रशिया की स्पुतनिक 5 असिना कोरोना वायरस की न्यू डेल्टा स्ट्रेन असिदगी मतिक साना ngathok ngamle हाइना रशियन एकेडमिक ऑफ साइंस RAS की हेड ऑफ Novosibirsk State University's laboratory and corresponding member Sergei Netsov na phongdokre haina pausin makata na phongdorakle losilak poina to papaw mana petrol gi texa da khumfu ko humdoi center da kai sa da kuntra ka tare state kai oil company sing bengal thau gi mamal hengalak pada taxing na maru oiba thodang lauri city asida petrol gi mamal lupa chama gi maya yore amasum district ayamba da digit ahum hele diesel gi mamal su sayol ani gi mamang da lupa maudra henkre petrol amasum diesel da center amasum state ani magna tax lawi kolkata da petrol gi mamal lupa maudra ga mapan ga paisa marfu ga mari yore masida central tax na lupa kuntra ga nithoi ga paisa maudra state asida lauri petrol gi tax apumbagi sada humfu humdoi rom amasum state tax na lupa taraga mapan ga paisa kun ga tre ne asumna diesel gi mamal city sida lupa maudra ga nithoi ga paisa kun ga tre jaure fuel asigi central tax asi lupa ta kuntra ga mathoi ga paisa marfu ne amasum state tax na lupa taraga humdoi ga paisa sublagi ni pane city sida petrol gi base price July satru ga kuntra lupa nifuga mariga paisa kundamak oiki amasum diesel gi na lupa nifuga manga ga paisa taraga taru oiki tax amasum base price tanatana atai prime component sing da flight charge amasum deal ki commission yawi oil company sing gi sourcing na high english sing ani ga taraga mapan city asida petrol gi average price lupa humdraga ni thoi regina humdraga manga oiki amasum diesel gi na lupa humfuga taret tagina humfuga mapan oiki petrol gi central tax lupa kundagina kunga mathoi oiki amasum diesel gi na lupa taraga manga dagina taraga tar oiki diesel gi na central tax lupa taraga manga dagi taraga tar oiki amasum state tax na lupa taraga ni thoi regina taraga umdoi oiki asumna hauki basai anigi matam asida petrol gi central tax lupa taraga mathoi dagina taraga ni thoi rom hengat ki amasum state tax na matam asigi manung de lupa manga fawba hengat ki mamal lupa humdraga mari dagina humdraga manga dagi lupa maudraga mapan gi mathakta yobada lupa kunga mari rom hengat pa asida hengaliba excise component gi sang asi sada yangkhaini amasum state tax na sada kunni state government na petrol ama diesel gi taxing February kungani thoi de lupa ama hanthan ki amasum madu tha mari sana hanki tha mari gi matungna notification amagi khuthangda makha na tha ahum sangthana lupa ama hanthan ki haina sphung dorakli adu me hosku ene ti matang sa lusin jarage pathok sa gi bru ki plan ki bior sunga pigin anobo I pausung update pi jarake me am ngai mina ki sen thank you